pues aquí haciendo grabando un juego de la mano atrapa. Aquí pues en este juego en este juego pues aquí los guardianes son como juguetes y las manos son como, me han dicho las. ¿O esos están? Sí, eso no. No importa. No importa. Bueno, ahí está Esteban. Pasó alguien por ahí, creo. Por ahí está. A ver si ya me mata. Voy a escribir algo. A ver si no ve. Ah, ya no sé. Es bien, corre, corre. Corre, corre. Ah, no escogió. No escogió. Nos cogió, no nos echas al agua, no nos echas al agua. A ver, escribir algo rápido. No, no nos vas a lanzar, por favor. No, ¿qué más quieres? Corre, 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 corre. Me lo salvando. No, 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 corre, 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 corre. Ah. Escapa, escapa, escapa. No, escapa. Escapa, escapa, escapa. Estoy igual que sé. Ah, no. Escapa, arregla mongas. X, no, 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 esta no me la sé. Caramba, qué susto. Escápate, escápate, escápate. Ah. Ay, teletransportación si no dice. Ah, por eso está. No, corre. Ay, no, ahí está, ¿no? No sé subirme. No sé subirme. A ver, va, venga. No me lances al vacío, no me lances al vacío. ¿A dónde nos lleva? Venga, es que no vengo a ver. ¿Quién sabe? No me has echado en la piscina, no me has lanzado. Bueno.
Pero no me llegues al volcán no. No, la licuadora. No me das eso ya la licuadora. No me he hecho la licuadora. Me he hecho la licuadora. Que en el cielo pensé que. No, o en mi casa. XD. Bueno, chicos, hasta aquí este video. Bye.